Naboria abana bande ng'a naki omogaka omogotu naki akororokana, bagateba ng'a namba one abwate chimbuche, enamba ya kabere iga akogenda gaikumbete, tari na nguru, naende iga abwate enyimbo, naende akobeka ekobi. Bono abagaka ba bono mbatageti ekobi, egento egetang'ani, mbatageti enyimbo, mbatageti kogota. Nachia goeta aria bosongo ase emenyete aria nyanchwa, nkoumera omoisia onde omosinini, omwana omoke gose nesukuru akorete form four, Bono gonkomorigereria omotwe, etuki ne chimbuche pi, lakini omwana oyo nomoke pi ekieni gaki, mwana oyo otaramera mbuche, mwana omi otaraetania miaka emerongo ebere. Inki abegete? Edaye ere naki? Igo nki atagete? Chimbuche atagete. Ko naende ngachigwete nkanyora omogaka onde, nabo are miaka themanini na tano, gaki etuki emwamu tiokobua neye omwana omoke. Emwamu ti! Ah! Omogaka oyo onye inche na miaka yane chiachakire gokungwanta ng'a ching'u ng'a chiarorokanire aa isato. Iga ng'era tabwati nonye nisato. Omogaka oyo iga ninki aagete? Tatageti gento kiege? Tatageti bogotu. Tatageti bogotu. Bono abanto ba Nyasae ng'ai bateneine? Aba abasae ng'aki batagete? Abagaaka ng'aki batagete? Yaani abanto ense eye yonsi, nonya Nyasae akumeti ng'a nki ng'aki bono togokora. Nachigwete aria inyancho nkanyora abang'ina bande saa kumi na mbili gokobobokia saa kumi na moja, enyaroka yane egontebia daddy omanyete ng'a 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 gwachakire gotwara enda enene, bono goika oboke mambia gwakora amasoesi, nario orakeyie enda. Nkamotebia mokong'e bono mwantura. Agantura, ekero barenge erusa. Bang'etanania nyanchwa aria ase tomenyete iga ekori ere iga twairana. Kongochia gosoka bagantebia, Daddy kwarorire? Tari aye bw'ekori. Nkanyora abang'ina nabo bare bakominyoka para, akominyoka, akominyoka akonyegera omobere omogima, twakure Nyasae ore igoro. Nkoboria ng'a naki aba nabarabwo nki batagete? Ng'a batagete bakore gento ki eke? Bakee baritoire. Oyo otagete ake oritoire okorigia okominyoka oko amaene okoritoa oko takorigeti. Ng'a lakini naende naro ore asande oigwete ng'a ng'a okong'a chiburu chigurube mbogori ng'a ng'a okong'a ya nere nere otagete omobere ore naki ere akogenda koyogora iga atagete abong'e obong'e naki abong'e na kebe. Gokoboria ng'aki mwanyabanto tokobakora baisaneke abare abanene nkominyoka bare bare reduce. Abare abake batagete bakore gento ki eke? Babuche. Bono oyo Nyasae okumire ng'a naki bono ngokora. Abatongetwe abamwamu, abaigwete ng'a naki togokora tokore gento ki eke? Tobe abarabu. Abare abarabu emesote abakoboria ng'aki tore iga bono. Bono ng'aki togokora? Kai togochia? Mwanyabanto mbari gokora gento ki eke? Mbari goisaneka. Igwa abana ba Nyasae. Ase ogoisaneka gwoka kore nase Omonene. Haleluya! Gaki abang'ina bande mbare more igaa, tiga Nyasae abasesenie ake. Inche abang'ina barabwo nimbasigete ase erieta ria Yeso. Haleluya! Ee bono. Mama nere oyomo obo, mosigete mono naende mwanchete. Ee, nonye nomokungu one okoba noyo are ase ekonda y'abakungu. Inche nonye nekero akonya gokwana, riria ndoche ng'a obeire bobe, ngosokia egari, orakanyeka namanya koirana. Gekogera emeremo mogokora nemenene. Oroche omong'ina oyo okwamboka abana ten, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Abang'ina aba nabakong'u mwarenge mwabwatogete abana, natindeka omong'ina onde bogirango abana kumi na mbili. Karatiga kwamboka ere narora babere basire, oyio bonsi pi kumi na mbili naki bare. Lakini nainwe abwo mogochanda abang'ina mbobe mogokora, abasacha aba bagoita abakungu baka bono mbobe mogokora gaki pi. Mokungu tari gwaku bono igo bokiete. Abang'ina aba emeremo bagokora nemekong'u, abana ten. Bono aba b'ekegori kiane twachagete gokora gose inki bakoroka, abana tobwate abande mbabere, abande mbane. Inche ngokumia abang'ina aba naki bare korageria abana, buna bono omong'ina oyo okwamboka, yaani obeka chisani inse, one, two, three, akobanga iga chieka ten, ochaka kobeka ching'eni, Ataraika ase oyonde oria mokogoti baroka gose ng'o oyo Ernest otebire mama mbekere ching'eni mama bono bono mbokong'u ki obo lakini Ernest osabire ching'eni ataraika aria ataraika ase Rose Rose kagoteba mbegere Ernest nare moina mama nainche mbegere kwamboka nabo barigete mama nainche mbegere aba bonsi pi gose ng'aki baroka omong'ina obega mbegere mbegere yabeka ore ase obokima bwaye atararikire. Yaani abana ten, onye inche babere boka iga babere, babere naende nabatebi maate aria, abana two, two iga, babere. Ane agore omogati tokaragera na enswe marogoba, nkagora omogati omogima oyo omotambe, nkabeka nyomba inche mambia ninsoke ng'ende. Ko naikire kegita omoisia amanye gombwatia ng'a daddy, gwachire inki tokonywera echae? Yaa omogati nore ekabati igoro, mogati oyo omonene ogwani 20. Ng'a mogati toiyo. Omotebia mogati toiyo ee. Eh toirane rirorio, nonye ne chimbeba chiachete nyomba, ng'a chikore gaki omo omo omogati okomorua. Koko tokoirana stairs iga ase tomanyete, okominyoka okorangeria mosubati mwabo, bakoenda gochia nyomba, tari oyio gocha, bakoenda gochia ime aria, ngoika gesieri, Ngasensa, nkoboria omokungu ng'a omogati nagorete naende naki bagombwatia, ng'a aye agwo magobaboria. Nkamanya egento eke iga, bagasieka omorango obo. Akamanya ng'a naki okorora ng'a riria twabatigete bakarora etibi, okorora naende ekero bakorete chinsa korora etibi naende abayokiriete bwonsi pi omogima. Bobe omo iga tokaragera nabarabwo amaene pi naende bakaria omogati bagakora pi. Erio enyaroka yakangire chia chisuguri chire gentete tokomanya inki kiare gokora gento ki. Enkoro egacha ng'a naki omong'ina nakororire omong'ina nkwani omori omorandi nakororire. Enkoro egacha ng'a naki inki nkwomonera. Gote rirorio nabwo nagorerete. Nkagenda ngakong'onta erumu yabo nkabatebia, Moigwete ee? Mbuya mono ase okoria omogati. Bono egento kere ororo, inwe kanywe echae, omogati noyo otang'anete inde biumerane ororo, biumerane inche nachire, tororane riria eri, tororane barabwo. Ngasokia egari nkagenda. Bono ekero nkoraika ekero namanya konyora ng'a omong'ina kwamboka abana teni, bono ngokumia ng'a naki, amaene inche mbare nkoigwete. Babere. Bono kwamboka, ng'aki gose are gokora ere bono? Ng'ai Ernest ore tenena aa? Inchuo gocha iga. Inchuo na ekerogo aye, gwatigeirwe omochie bono omanyete. Ong'e rigerogo eki kiaye gocha iga. Ma Ernest omomura okorokwa Ernest the big boy saransa agwo yare gwero nindoche nonya inche iga nkwerore eh bono basomere ekebungo basomere ba Luka ibere ishirini na tatu ibere ishirini na tatu Ernest mbuya ore? Rero nkwendi tore nyoko. Igwa ebuku buna egoteba iga. Gose naye omomura omonene? Igwa, abana ba tata taigwa buya bono iga nigo ekero nasireire. Aresia omanyete nasireire naende nkorera are. Aro aye abasani mbacha gokora gento kiege, mbacha komoremia enchera gete. Igo bono ekebungo eki momobwatera inwe buya, gose momobwatera aka akavidio achie korigereria. Bono igwa Anesti buna egoteba. Buna erikire ase amachiiko 'Omonene. Buna erikire ase amachiiko 'Omonene. Kera omoisia omotangi okoigora enda ya ng'ina. Kera omoisia omotangi okoigora enda ya ng'ina. Karatigane ase ebuku eye akorame. Eye yatebire ng'a omoisia omotangi. Eye nabo yateba, agoteba ng'a naende yandama omoisia, nabo yateba igo. Irorera ango ebuku, karatigane ase ebuku eye, ng'aki yateba? Buna erikire ase amachiiko Buna Omonene. erikire ase amachiiko 'Omonene, Kera momobwatere omoisia egento eke, moche omotangi. momonto momong'ere abana baye. Kera omoisia omotangi. Okoigora enda ya ng'ina. Okoigora enda ya ng'ina. Narokwe omochenu ase Omonene. Narokwe omochenu ase ng'o? Ase Omonene. Anesi naye omoisia omotangi okwamboka. Akira amina. Oyo Esti, ebukwe yateba ng'a omoisia oyio omotangi arokwe ore naki? Omochenu. Bono omo Ernest ominto, omonto omochenu ng'ai agotoka? Agotoka ase Yeso. Haleluya! Ernest okorwa ano are getenge ekanisa ime ase erieta ria Yeso. Oyo tari kominchori korwa ororo egekogera abande mbare barauge ng'a taigweti. Nabaigwete buya ng'a omoisia omotangi arokwe omochenu, abekwe omo ensemo ase ng'o? Inki gekogera bare goteba iga Ernest? Egekogera abang'ina baria abakoro babare korwa abana abatangi batebia Nyasae, Kwang'a omoisia omotangi iga ee, obamorue ogende ekanisa oche gokora emeremo. Ernest ominto okoba otanya gosoma ekebungo eke. Nagosoeire buna nkobwatoka amarandia aya, naende buna more gote nabwo baruete ekanisa aba. Osoe ekanisa gete nka ng'aka nkonyore ororo ase erieta ria Yeso. Haleluya! Egekogera bono naye okoraa enka. Enka eye y'omong'ina kwamboka oroche, ng'a noyerae kore ebusa ime. Goika obwatoke ebusa, obwatoke bionsi, omanye koba esitiaring'i orae bono enka eye buya, gekogera naye kwayetigeirwe. Haleluya! Ng'ai aba bande bare bwatianga ase chilaini gochia buna moibori? Mpaka nane, babere barure oo. Upstanding bwango. Kari kera omonto elaini yaye korwa ase Ernest. Abana bakwamboka boka kwanza, abana baria kwamboka aiborete korwa ase enda yaye. Kari eramba yao gochia okobwatia gose gochia iga iga. Bono oria okobwatia Ernest gocha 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 ntagete korora abanto nane iga iga. Eh, beka inwe line gochia banga line tu banga gocha ekwende nere iga iga video nere Ernest tenena oro tenena na eh, nane ba tomaete nonye nenamba koebire isaransa aye iga isaransa ng'a oria okobwatia Ernest tenena tenena bono gochia bono momaete nonye nenamba more mokoborani ng'a enamba yengani momaete nonye oyo okobwatia tenena gochia elaini eyemo omokogoti ndosi dosi nere ogokora gochia. Oyomo taiyo. Rioba ng'ai are? Oo. Eh, karatiga aye naro abasirete, rioba moyo are tarasira. Achire korora ng'aki? Na gochi namaete gose tingotindeka tore ng'ina nabo anywe tamanyeti gose ndero tware gotindeka ng'ina. Omanyete aba nagenda asande gonkobori ng'a ng'ai abana b'omong'ina bare bogirango maate. Ng'ai omwana omonene are nasomire egento eke buna nasoma ane gochia Ernest ara. Bakomanya ng'a ng'a basta karamotiga ase ki ng'ai are ng'a nomosigari are taetubaga. Aiga ase togotindeka omong'ina enyomba nere moino aa omonto akonya koboka ng'a Yee! Yee! Oyo mbaba! Korwa aye, bagoteba ng'a omoyo omokong'u ng'a pastor ee noigwete oyio okonya koboka ng'a yee nere. Iga arwarete gose ng'aki are ng'a yaya, bono abete ekiaye saa kumi na mbiri ng'ina akorera. Ng'ina ako igo bono tiga toraratigwe oyonde, intwe bono tokomanya ase agenda. Bono bono omogaka ominto, Ernest rende karabe tarora, lakini bwango nache achake korora, nkomobekera tore ebirore ebing'ao ase erieta ria Yeso, Haleluya! Omobwate simosirane. Maiga abana abamino, mong'ina okwamboka taiborete abaiseke abanyakieni gaki, abarabwo bonsi pi. Omong'ina oyo nabo narora ng'a nomong'ina omong'aini orenge. Maiga bono, Omonene abasesenie. Goetera ase oboraai bwa Ernest, Omonene abasesenie, nainwe ase mokare chinse ino, ntango narore abagaaka babo omochie kobachanda aba bono batigaire chintakana. Tenena nkogocha. Erio abagaaka baria bainchwe amo naende ribaga rionsi mwairi. Kai. Gaki naende omorisia omorisia onkwania Kai. That's good. Amina. Good. Aye moibori omwabo omong'ina oyo? Good. Basi. Ng'ai aba bande inchuo inchuo gocha. Mwaibaga nabo onye monyore. Maiga oyo ochakire korigereria naro baba gose ng'aki. Ng'ai inchuo aye. Oranyore iga oroka ateke buna riria agokwana igo oikire ka bono chinsa echi. Eh, abaiga, okobuga ng'a noare iga iga etransport inye ogotigera bokong'u mboiyo rende. Amatanga namange aya. Bono nabaganeirie amaya, mogende bono echi ne chintakana rende mochie konya koba kobachanda, bono basire riung'ina na ise, ee nainwe moigwere bono monya korera ng'a ng'a inche nentakana, ogwakwa oroeba kochia aye bono mokanyeke moigwere, moigwere amachiko, ekogera bono iso na nyoko taiyo ogocha mo ase taiyo mogocha kobaseria bachiche bono, ng'ai bagocha gocha bono. Ee, egekogera na nachi na nagenda asande, buna na natindeka omong'ina oyio, ewiki eyemo ngoakerwa esimi ng'a pastor otagocha ogambe abamura baiyeirie enyomba y'omong'ina nse, baatananire chime emerango, baatananire amabati, Ernest moraratiga momong'ina ere araba, ng'ai abakungu baria bagochia koyiomera, banyioma abang'ina aba kobagocha kobakwania, banyora rende ase bakorara. Gekogera oyo gagocha gocha, okogenda moyo. Moka Ernest ngoteba naki tiga agende moyonde noe akorete gento ki eke, noe achiete na ebikabu gaki nonye na kende ekeiyo akore gento ki eke, na kende ekeiyo abogoreti. Ng'ai abakungu baria bare bare aiga babere gose batato? Inchuo ango gocha tobasabere. Batato inchuo rende, inchuo aye oyio onde okorora ng'a orare achiire inchuo. Omong'ina oyo tatigeti efamiri engiya gaki? Omong'ina oyo naro obwate aba abachokoro arubaini, abachokorori sabini. Ng'ai omong'ina bwana ase aya? Mwarorire rende? Atore amatanga manya nabo bono ekoba iga bono. Bono nanye taiyo pi, akare gonyomba, ak oyo ng'okwaeire oyo. Rora enamba yago ase ere enamba ere ngoiboire. Ng'aki abachi korakoreria ake iga abasani. Ng'ai ma omong'ina bwana ase obore na omong'ina omong'ina oo ng'ai kwamotiga? Taiyo aa notarenge oo naye. Narorire rende bono? Ninwe twacha koremia neba nabairi bacha kare arakanyeke igaa. Bono nabaganeirie amaya. Iga iga Ekanisa inse ine ere iga, ninwe moruete ekanisa. Bono mokorua ekanisa etorie abanto bande, inwe mosire. Inwe mokoigwa amarandi kera emambia, na moisaranse ase ko mokoigwa. Yeso naiga abanto batooreke more ororo, nabasabeire mokanyeke ase enyomba ya Tata ase erieta ria Yeso. Ernest nong'igwete? Nobwate amato abere na enkoro? Ng'ai abanto bagotoka? Ase enyomba ya Tata. Aye nong'igwete aye? Ee, omanyete buna nkorigereria iga nabo nkomanya ase enetwork etari kobwata buya. Omong'aini inde sana, ekero nkorigereria Ernest narigereria na gocha abamura abamwabo batato, nabo nkoraratiga oyo ake, oyo, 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 oyo. Abande barabwo mbatebi ng'a mogende mwa tata mokanye koa ase erieta ria Yeso. Haleluya! Barenge bakobaganeria amaya. Mokia amaboko onsi igoro. Tata Nyasae omotongi igoro na ense, oyominto Ernest buna omwana omomura omonene bw'omong'ina kwamboka, Na abana aba bamwabo, aba abasubati, na abamura abamwabo, buna batigaire batato amaiga atato, obakonye baigwanane banchane, bagendie enka eye buya goetera ase oborai bwa Ernest. Rieta eri iga buna atanya korisoma amaya na amang'ana ring'ana riao ria Bibilia rigoteba ng'a bana abamura abatangi babere ase enyomba yao nabo bare koruegwa babe abakuani. Naende abagoetani bonsi pi ase ekenyoro eke, amaya na amang'ana enyomba yao noere, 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 noere ase oboremo bwabo, noere gesona. Monene koranche, twasabire ng'a birecha, omorusie ase omochie oyo okwamboka kengima, erinde bonsi pi batwekere ase enyomba yao, babe abakuani bakore emeremo ase enyomba yao ase erieta riao Yeso. Obasesenie naende obamentere. Oetie chirang'are chinde chionsi erabe babwate, orusie ororo kegima Yeso, obae chirang'o chingiya, bamenye ase enyomba yao bamenye amatuko amange, erinde bamenye amatuko buna oyomong'ina amenyire, barore abachokoro babo nororeri rwabo, erinde bakobake na gokoimokereria igoro. Basubati aba kobakogenda ase chinka chiabo, naende amang'ana bagwancha abang'ina babo mono, nabo konya bakogera omong'ina oyo kwamboka nere okogera abasubati aba baminyoka gocha. Bande nabo barakwe omoyo batebe ng'a bono oboiri bwaerire aa, lakini Nyasae obasesenie obaremie, batinyie amariga. Kobakogenda ase chinka chiabo kobagocha, baigwe abana bamwabo mbuya bare, bacha babakwania, babanyore nabo bare ase ekanisa, bagoka amo batebe ng'a bono enyomba yaito yatoorekire. Gwancha kwao tigokorekana ase kera ring'ana, twasabire ase erieta ria Kristo Yeso Omobooria oito. Ene moisaranse amo ase nakoranire nainwe ekanisa nabatebi motoke. Etabu ya Proverbs tisa mstari gwake gwa kumi na tatu. Ng'aki agoteba? Igwa abakungu abariri buna bakomenya, basinywe gokinia chinka chiabo. Ee bono, omong'ina one banyore ng'a challenges ne chinyinge ase obogima obo iga nainwe buna mochibwate. Takonya gokura tagoita, tagenda gotindeka omong'ina onde oita pi, oita pi akanywa eriogo. Ng'a omogaka okorire egento ki'eke? Yaya, aye kanyeka ase Omonene, chinsa echi okoigwa ng'a nkoita ore, minyoka gochia ase enyomba ya tata, nyoka ere ang'e agwo, oake amarunso orere amariga boronge, gokoirana bwogo ebinto ngochenchia bire ase erieta ria Yeso. Ee, abakungu bonsi pi ng'ai batwekeire? Ee, mwa Yeso ng'aka, omokungu otarachia ekanisa naye notantaine, aratiga gochia abagaka. Omokungu nare otaragenda ekanisa, obwate abana boronge iga, nenka otaragenda ekanisa bakaba. Inki ogokora? Omokungu nare okonywa amarwa bakaba, amaru naye abasacha arenge. Bare konywa batera gochaka ng'a mbono ngocha gento ki eke? Etuani. Omokungu nere ekero anywete naki agotera gochaka, mbono ngocha omosu. Abande baria batigarete bakonywa, buna nagenda gochia asande gochia maate aiga. Tintageti konya gokwana egesaku eki motebe ng'a na bono maru tanya kwerwa. Abakungu bakonywa babogorie chimetu para iga bagoteba ng'a asa para gaki. Omokungu omong'aini okoagacha enka yaye negento ki eke? Namagoko aye. Omokungu nere orakonye enka ase erieta ria Yeso. Nonya nekaragita enyinge y'abana bagokobia bakoyerusia ase ng'o? Abagaaka aba iga ndiagocha kwomera abana abagambere. Ndiagocha kwomera abana abagambere. Mokungu one omwana ogosaga, omwana obe oberebente aga, origereretie okonya komotebia, Tiga ise arachache, aye kanya gonkorera igo, iso gagocha gocha ng'oche orore. Omonto oyo okare giri-giri konywa amaru, inki agocha gocha acha gokonya omwana? Rika kware kobwata omwana mapema iga, omwana obogorie omouto kabisa ekeboka ekiya toite omonto oyo kore, oe omwana ebiboka okonye omwana kere kende. Bakungu bande omosacha ogochaka kogambera omwana, omanyete ng'a oyomo natebetie omogaka onde, omogaka oyo iga agoita omwana Brian ebiboka omwana agosire, atatageti gochia esukuru akoibacha. Omokungu oyo akarora omogaka oyo bwakire omwana, akamanya komotebia ng'a iga bachete na Brian oyo, bachete omochie oyo nere. Bono akamanya gotena akamotebia ng'a omogaka oyo tagoaka omwana oyio igo, yaani ekero ogoaka omwana oyio igo, onkoigwa bobe, naende gachia omanye ng'a omwana oyio nabwate ise, Inki ogokora? Ekero kwamaete ng'a nabwate ise, inki ogokora iga? Otokware kobwatisia omogaka oyo iga, mokonye gento ki eke? Mokonye omwana, omokungu omong'aini, tarakanye omogaka abagaka bande mbare baraite omwana akore mote montigere aye omogaka, montigere tiga amodiscipline, kogenda ande saiga andore, takogenda saiga aye bweka, bamura bao bono babeire agogoaka okwe. Aye tebia omogaka ng'a intwe iga totenene agwo ase abatato ensemo, toragende ande amang'ana nare abere mbwate saiga aria, gochia gokora, erinde otebie omogaka kanyete agwo, soa nyomba, obwate ekegita ekeka egetambe kabisa, omotebie igoro aa moisia oyo, nakoigora iga ogotenena na gochia aria, kwamobutoria ng'a buti kwamotebia iga nkogokora pi. Omoisia oria ogokanyete okogusa ogoteba mama ng'abere omanye gwakora egento ki eke, kwamobuire. Lakini gokorora otagete gocha gocha, kura bwango omogaka intwe nakora egento ki eke, nabere. Kaba omokungu omong'aini takoruta omogaka abwana goika aragocha. Bono kagosoa, mosieke omorango bwaterana, taa omwana ebiboko gachete ng'a tari gokwa. Ebiboko moe kabisa moe kabisa. Okora omogaka obeire bobe akomotachera nse, igoro omorango, esuti omogaka tiga amokore. Omwana aminchore ogoika omokungu omong'aini. Naende gogosoka ase gokomotebia, Saba, saba aye, inche nagote, rero twabangete gokora gento ki eke? Omorimo ogosaga omanyete ng'a naki gwakonyire omwana obo rende? Bono omogaka aria akominyoka, omogaka tiga aye konya kominyoka, aye nase ase ki? Genda motebie ng'a omogaka eki twaramwa giakora egento ki eke? Bono tobe togotwara obongo. Bono soma Ebibilia naki egoteba. Obokungu, mwachete koigora. Omokungu omoriri, omokungu omoriri, Bibilia egoteba, nare gogochika, okoba omonto okonya kuoga, ekero gwasoma bosa iga. Naende Bibilia ere yateba ng'a omokungu omonyariomana iga anga amatoima, akonya gokora gento ki eke? Akonya gotonya nenguru obotuko obogima, omokungu nare egesire otarora, akuuma nobotuko obogima gochia arore, buna akona ase amasuri korara nonya netoro eyemo. Agoteba ng'a nonyigwere, ogagocha goteba amina. Otebe ng'a igo natebete boka, yaani obotuko obogima, obotuko obogima. Omokungu oyio, ng'ina ng'ora, omokungu oyio Bibiri naki yateba ase, omokungu omoriri. Akonya kwoga, bakungu bande omanyete barakonya kwoga bosa igo iga abwo, yaani batari koigwanana na banto ekenyoro ekegima, ase abanto babekanire amo, bagore chitamosi miambiri miambiri ewiki, ere taiyo. Bono kwanyora ere takoreti gento ki'eke. Ere teiyo. Bono ekero ateiyo ororo, abakungu bande baraboranie ekero bachire amo bamanyete ng'a ng'a kwamboka otagocha aye tosoe ekiombe twachagete kogorerana chitamosi. Oyomo omanya koboria ng'a ee, ekiombe ekio, nyomba ki eye? Ng'a iga iga omochie oito mwa mwa oyonde igaa mwanyamasagara igaa, twensi pi abakungu bonsi bare omochie oyo. Oo ee. Nabo ngosoa ekiombe ekio, onye choice teiyo ororo, egekogera iga are ready korwania abanto nonye ng'a araria, nonye na ekiombe iga are ready korwania abanto. Bakungu bande, omo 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 omosacha ogotenena kwomana, gotenena. Mosacha gago ga ga gagocha ekerogo igoro, ogenda emesa igoro, omokungu nere ore emesa igoro. Mosacha gakoenda emesa igoro, omokungu na ekabati igoro, igo ng'o omobui bono oroche igaa? Yaani omokungu okonya kwoga bosa igo, mong'ina oyo okwamboka tare konya kwoga bosa igo goikera agakinia egesaku eke iga, babeire bono iga bang'ana iga abana ba Nyasae. Mokungu okonya kwoga bosa igo, buna bono mwaroga, mwaraminyoka, gaki tiga chikura echi chiere buna aki bori tiga chiere nchera abana. Yaani naigwete omokungu onde, ngo ngo gaki, akobore, kwamboka, kwamboka. Ng'ai ero togosoera? Ase taiyo mogosoera, genda mogondo kwao okore gento ki eke? Yaani abakungu mbaminyoka, bakominyoka gochia osimba, bakominyoka gochia, abande bakominyoka bosa. Nagenda iga iga Nyagancha iga iga nko narangerigwa nche korandia Nyagancha, ngochia goika ekanisa ime nkanyora abanto mbari kanisa ime. Omo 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 omonto onde okoboria obwa MP, obachikire Nyagancha primary. Ngochia gosoka korwa Nyagancha ekanisa, Rituko ri'Esabato saa nane ngatebia omorisia bono tiga ngende, inkanyora abanto nyagancha primary tokoruta gete gechinsa. Oria agaika ororo, kura takaireti egekora, mwatebete bobe ase ane oyonde oirete? Obi nere oirete? Aria noo chiasarekerete chi'omonto oria. Bono bono, inkanyora egetie abamura nabake. Agaika oo akarigereria iga agateba ng'a waa, aba nabanto ee, abana bane mbuya more inwe. Akabatebia bange eraini. Bange eraini. Buna babange eraini akarora egetii kia mwamati, agakorera edriver yaye ng'a onchora, onchora egari gochia moino. Bono akamanya kominyoka agaaka egari ime, agaaka egari ime, egari ekaba ekaba iga. Abakungu bakamanya gokuura egetii ekio, bagokuura okobuga ng'a ne omonto okure. Bagoteba abande bakoborania, Naki bono tokoba ng'aki tokoirana nyomba? Yaani gaki naki naki mokoirana nyomba? Agatama. Na barabwo bakamotebia buna gwatama, na ekiao giakorire gento ki? Naende amaene nabo gekaerete, tokonyere abana aba. Egusi nere barora agokora ng'a mbapirigwane baroche oyo ominyoka oikane oyo ominyoka. Yaani abakungu baminyoka koigwete oyoirete obwa MC iga ng'aki mokomoroka? Ntonyoirete aa? Tari mang'ana tonyerere mwatebire. Koigwete ng'a tonya noare noare iga iga aa ng'aki akorokwa? Aa getenga. Buna are getenga iga, tonya atararwa getenga. Oteba ng'a abanto baminto bagetenga, baminto mbuya mono, mwachire buya, beka eraini, egetambaa ekemo, na siringi ngapi? Mia moja. Omanya goteba ng'a gaki ng'anchere, ng'anchere iga erinde erio, naende ndarore abanto bararia. Ekero okorwa getenga gochia moino ng'ai ogochia? Oteba ng'a ng'anchere ng'ende na nyagancha, ndore abanto ba nyagancha. Manya ng'a tonya ninki agotumia, tari egari agotumia, ataraika nyagancha, omokungu noyo aringete esigati nyagancha are. Goika nyagancha oteba ng'a abanto ba nyagancha narure nyakunguru, narure getenga, gaki mbuya mono nasabire mombwatesie, bono ng'anchere ndore gochia maate ng'ai, gochia maate aria ng'ai. Eh, nyaparainya, ataraika nyaparainya, omokungu aringete esigati ng'a yatang'aire nyaparainya. Yaani gagocha maragoba omanyete ng'a egasi nakorete igoro, nakorete egasi y'ogokumia, yaani ebitambaa ebi birenga, eye negasi gwakorete namaoga. Omokungu omoria Ebibilia ateba, otamanyeti gento agokora, iga akonya gokora gento ki eke? Iga akwoga, soma basi. Ngakonya kwoga gochia inse, naende okora egento ki'ebi. Omokungu oyio nigo are bosa, timanyeti ne chianga atabegete, ng'a ere nigo are bosa, ng'ai are bosa mokorengereria? Ng'ai are bosa? Iga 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 are bosa pi. Eyanga ero nabegete engiya sana, lakini ere nigo are bosa iga iga, naende nki agokora? Na tamanyeti ring'ana rinde. Omokungu oyio takoreti gento ki'ebi. Tamanyeti kende gionsi kegendererete. Nonya nabana kwaye tamanyeti naki bakoba. Abana bagochia esukuru tamanyeti naki bakoba. Ebinto ebi bwatekaine. Mokungu oyio nomoriri, tabwati keng'a rinde rionsi ase obongo bwaye, tamanyeti kende kegendererete. Naki nkobatebia ng'a omong'ina okwamboka are koba igo tare gokinia abanto aba. Omokungu omong'aini goika agotema aragerie abana baye ase erieta ria Yeso. Haleluya! Lakini igwe ngotebie, amang'ana y'egieseri rero ngiase. Ng'a mbekere masomberera, mbekere maigatera, takoreti gento ki'eke. Ng'aini soa mogondo, oreme endagera, oragerie gento ki'eke. Abana bao, masomberera na maigatera, takoreti gento ki'eke. Onye gotigarete agwo okonya kominyoka emechie masomberera maigatera, koreta ore obokong'u aye emechie y'abanto. Nkwagwa ore maigatera oiranie masomberera onye kogambwa. Rero bera mwao, kanye gokora emeremo mwao, mokungu taiyo okorete emeremo bwoye, igwa abana ba Nyasae, kira bwoo okore emeremo ororo. Mokungu naro okorete emeremo bwoye, oroche onya kominyoka, nonye nobogeni rero koigwete ng'a omong'ina Jemima nabwate abageni bwoye, onye tagochigete tagochia ororo, egekore Jemima aetete korwa ewiki eri, agatebia oyonde ng'a Joyce naye ogocha koria enyama naye okobeka. Kemunto, chisota, naye okobanga. Abang'ina aba bande ekegori ekenene buna kwamboka, obabange obatebi ng'a kwamboka aye naye ogoisaransa ase abageni, chikorere onye kobagambia. Bono aye kwamanya korwa ase okorua, kwarua ase okorua, tokonye gose noche otokonye moria. Kwarua ase okorua, kwamanya kominyoka mpaka agwo kwamanya komotebia, Kwamboka ominto, onchike tonchika, nao nkorete gento ki eke? Nao nda. Bono osinyu ng'ai rende togokobeka? Aba ebe aba ebechisota mbarengeo, ebechinyama mbarengeo, ng'ai bono togokobeka? Gwansa koibeka ande onsi, gwansa gochwandoka gochia iga agwo enyomba, chikorera chiaito karibu, bono kwamboka omanya ko riria gwasokire ensiko iga, ogenda mpaka ase chikorera chiaye gesieri omanya goteba ng'aki, gaki chikorera chiane mondemereri chibarimo ne chinyinge baba tobwate ense eye iga. Bono gokoirana ogoteba ng'a chikorera chiaito nyamira mbuya ere, aye ntwatebigwe ng'a ngento ki ore, ebarimo ore. Kanye kabwogo takonya kominyoka bosa igo. Ee bono, okungu omong'aini Agokanyeka bwoye, akore ebinto biaye, areme abeke endagera nyomba, endagera nere erakoretere erieta, abana bao mbache korigia endagera basekererwe. Haleluya! Ong'ina oyo kwamboka. Nabo nimanyete ng'a abang'ina aba abakoro barenge abang'ina abakong'u, bare gokora emeremo ase chinka chiabo buya, babanga chinka chiabo buya. Na abang'ina aba mwatigaire, nainwe kabe boigo, banga chinka chiaino buya, somia abana, abana ekero omonyasae Na abana nabwo baragokonye bwoo kogwanga Nyasae, kogwanga ne chisemi, bwogo yatantanire. Chisemi na obonyasae nabio bikogenda amo, naende biakonya abanto. Banto bande bangete chikanisa bagachiminyokia, bagachianga ekenyoro, naende origererie egesaku eke, mpaka rero iga nkiane koboka. Bande baganchera chikanisa chinde chiare gotenenera amachiko amakong'u abanto bagateba ng'a amachi echi ne chinkong'u, lakini rero iga nao ebinyoro biteneine bire imara. Baria bachianchete bagasoa ororo, emechie iga eonchogete, emechie iga egosaseria, egekogera bagakinia ase abana babo ase obobisi obonene bwarenge, bagakinia abana babo bono emechie rero nigo ekomesa. Gokorora omonto ogoanka ekanisa, oanka nenyagitari, oanka oanka na gento kieke ne chisemi esukuru, oyio iga atantaine, tori gochia gokonya egesaku. Enyagitari nere egokonya obomoyo, Ekanisa nere egokonya obomoyo, na esukuru ekonye abana baito, abana bambi bagokonye, erinde naye bagosibie orabe ase erieta ria Yeso. Haleluya! Igwa abana ba Nyasae. Ntagete gokora ase amang'ana are ase egetabu gia Timotheo ye ritang'ani isano mstari gwake wa nane, Nakorire abakungu na abakwaneire, Omonene abasesenie. Kong'a, kong'a somia abana bao, kora emeremo yao bwoo, nobe omoboraka, takorera, soa ase ekanisa ya Tata, yaka amabuta tegera ororo, Monene nkogokonya are ase erieta ria Yeso. Gokanyegete ororo tokoinoka bosa inche nagotebia, Tokobera mwa Tata oinoke bosa, gachia okado au nokuma, gachia origererie banto baria ne chinka chiamwanchete Nyasae, genda origererie emechie yabo rero, nigo ekomesa, na abande baganga, abande bagatenena, bagatebia ebinyoro ne chifamiri, bagateba ng'a education for power, abande bagatenena, bagateba ng'a chang'aa for power. Imboduete. Bande bagateba education for power, bande bagateba chang'aa for power. Baria batebete education are Christianity for power, amaene power noyo ere mpaka rero iga, emechie iga egosaseria. Baria batebete ng'a. Yatigarete aria ase yarenge. Soma ebuku. Timotheo wa kwanza Timotheo tano wa kwanza tano mstari wake wa nane. wa nane inasema Eh. onye omonto takorenda abare abamwabo Abaminto mwacha abagaka onye omonto takorenda abare abamwabo mono baria b'enyomba yaye naende kobua mono baria bare ab'enyomba yaye ime. okanire okwegena Omonto oyio okanire okwegena naende n'omobe naende n'omobe kobua oyo kobua otegeneti. oyo otegeneti. Omonto onye takorenda abanto b'enyomba yaye, renda abanto b'enyomba yao barende buya erinde aye nario otaba omonto omonto otegeneti bono iga are omuya gokobua. Banto bande mbare batatageti komanya ng'a naki abanto bakomenya. Bagaka baminto, bono ase koyachire, kaa abang'ina aba iga ebesa babeke mouko, nere otorete echaye mwenke iga abeke mouko. Ebesa ekero ere mouko, presa egocha ase abang'ina tari boigo? Koeire ebesa gaki norware, moigweti abagaka ebesa. Rende abanto b'enyomba yao, somia abana bao, nabwo baragokonye mambia. Banto bande, oyo oyo oyomo naminyoka ogokurerwa, ng'a omogaka ochire koria bonus keroka, ng'a omanyire gosoa ase ase abanto baria bagoteba ng'a ukiweka hii unapata, ukiweka hii unapotea, pata potea, pata potea. Omogaka obwate abana bakogenda esukuru agatenena ase pata potea. Elfu arubaini, pata potea, pata potea, pata na pata inaenda, na pata inaenda. Elfu arubaini chionsi gagotoboka nchire mogoka. Akamanya korambereria paara erami igoro, ng'a egari ekore gento ki eke? Noyo nomonto ogatigete abakungu omokungu ng'a nabana. Bana ba Nyasae. Kaa, tiga amang'ana ayio. Tiga amang'ana y'amaru. Inchuo rende enka yao. Amarwa amarwa amaya nkare arenge. Amarwa abanto bare konywa, ba, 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 bamaete ng'a chisemi batang'aneti motwe. Monto akonywa amarwa, lakini arendete enka yaye buya. Ere aba bono akonywa amarwa, tatageti komanya enka buna egokora gento ki eke? Enka buna ekogenderera bagaka baria, tari egesaku ekio bare konywa amarwa. Naende amarwa arenge amaya, amarwa abanto bare konywa bonko botari gosareka, obonko bore obuya. Bono amarwa abo nabeire egetari bongo, gose ninki akoreirwe, abanto bakonywa baba chioncho, bande bakoeng'enta, bande bagokora gose gaki, twayakanire ase erieta ria Yeso. Anga amarwa, mokungu taiyo otagete omosacha okonywa amarwa, notanera ase omokungu oyio okonywa amarwa nere. Mogaka onde iga anywe omonene obwate obwate chikorora nane chingima, okomanya goika aria seito nyantura boroboro, okomanya gotenena ororo paara igoro, okorara ensemo, okorigamora okorigamora, okomanya gwansa goteba ng'a naki kemunto nkombisia ore oborangeti, ense konyora yabeire saa kumi bono ense yabeire eng'ao. Agateba ng'a ombisia tombisia, naende nachete nkarara ne chianga, ogochaka okorusia egoti, okobeka nse. Okomanya kobwata okorusia buti, mbuti abegete. Omanyete abanto aba botambe b'amaru barabwo mbuti banchete. Buti nonya nekero embura etatweti omanyete. Okorusia buti, okobeka ensemo. Esogisi iga abegete eng'ao eng'ao, ere egatigara oo. Agateba, Kemunto nagotebie ng'a notagete nkworokie amang'ana otanya korora? Okorusia esati, ogotigara na egetisati, naende okogona aka ogoteba ng'a Kemunto nkogoserinde, mbisia, okorusia ekweri. Ogotigara ne chiainse, kemunto, okorusia erongi. Tokworokia inde amang'ana otanya korora inche nagotebia, okorusia erongi, ogotigara neria enke. Naende okoba abanto bono omanyete abanto ba bono, inki mokore ng'a inki bateneine obagokoroka gete? Inki bagokora? Ebinto mbiri biachabire iga? Abanto baroche ng'a omogaka oo nki kiamori akonya goikwania, okomanya oko aba eh twakure twakure, ogosoma roche onsi ng'a po! Ogotigara bosa. Abanto maramocha ng'a ka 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 ka. Gekarunda abana baye kobagoakera ng'a oyo tata ominto. Ng'iki aba? Kobagoaka chisimi, omong'ina oyo akominyoka agochia komoboyia ebitambaa bakomoboria korwa paara, omogaka oyo tamaeti gento agokora gento ki eke? Amaru naye achia okonywa mpaka bono iga. Kware gotiga amaru orasomie abana, aa ase okonya korwanera oboremo okonya konyageria kera kera amarogoba, abana bakogorera oboremo gitare eka kumi ase otari gochia konya konyageria oboremo. Tori konyageria oboremo mpaka etageka y'omoerio. Abang'ina aba baminto, nkware korara asomie abana, na tari nonya netukia orasomie abana, karenge nkobatebia, rirorio obegete etuki motwe, na birogo mbibwati koshoni. Nkware korara ekebirogo chikoshoni. Bono gaki tobatebie nacho bosa iga, mogoteba ng'a basi, tikware korabeka ebirogo chikoshoni, nkware koragora chitamosi. Otare koragora ematuresi y'abanto bararere, nki eke bono ogokora? Otare gosomia abana bambi bakoiranerie etuki motwe ase erieta ria Yeso, buna bono omomao okoronda iruse ase eita, omosubati omochokoro akamoira ng'umbu, Omong'ina oria omong'aini, omong'ina o kegori gia kwamboka orarire, omochokoro oye oye gange esukuru omonyaroka, agotama esukuru oruka efensi ogenda, agatama gocha bwoye gaitirwe. Omong'ina oyo akamanya komotebia ng'a ogwange esukuru, omong'ina oyo tachiete esukuru. Akabeka omoro riko, akamotebia ng'a Brenda, omong'ina oyo ng'o ng'ina kore omanyete? Omwana agatama korwa sobo ase ng'ina na ise ocha aria. Omong'ina oyo akabeka omoro riko, akamotebia ng'a amagoro aane aya agochandire, akamosambereria ng'a Naende mambia akarigia eriogo agorete gete, akamotebia, Nkogosamba ngokore, baba gaki, nigo ogonsamba, tiga nkore gento ki? Tiga ng'irane esukuru. Omong'ina oyo akamoirania esukuru bweka, aka head teacher gochia komorora, omong'ina omogotu nonya konyosa omwana oyio, Agateba ng'a okoba y'omong'ina oyo tiga omwana oyo akore gento geke. Omwana oria agasoma, agaeta, iga eira ng'ina korwa ng'umbu omwana oyio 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 oyio. Bono abang'ina bande more iga iga, kegori gia kwamboka orarire, ebichukuru bigochia kominyoka gocha gwataka, Tari iga! Minyoka gochia mino, enyoko na iso mbari gokora gento kiege, mbari gondigereria ngochande kore aa. Konya abana bao abachukuru, mambia kogokonya bare ase erieta ria Yeso. Bagakaba omochukuru gagocha, mobori ng'a naki gwacha Brian, ng'a yaya sokoro ee, ng'a natomwa egetabu, egetabu gioka ee, irenga, ng'a ng'a keria gia forty, moe siringi emerongo ene irane esukuru omorisia. Lakini oroche kwamanya gokira gwatebia omwana ng'a minyoka bono orore iso, nonya akorete gento geke. Bono omwana oyo oroche, mogaka oroche, omwana oyo nagotwara ebirengererio biaye. Nagenda gotindoka omogaka onde, nkanyora buna chinsa buna nakoorire amatang'eri omobere gocha, abana nao bare amana amana aragerete abegete ebirore, basongererete esanduki abande abanyaroka, bakorera gaki sokoro, gaki sokoro. Ngotebia abana ekorona eye, ngote nkong'amore omobere gose mbura nkwe. Ng'a ekero atiga baramorere ake, ng'a omobere gocha. Ng'a oyomo okoigora, gaki pastor bono karatiga ake okoigora, omwana oyomo omonyaroka okomanya goteba, Obee gaki sokoro tobekeire bikoroto, gaki sokoro tobekeire bikoroto. Bakominyoka nyomba bagocha nebikoroto, abande ebirabu, abande ebibariri. Mogaka abwate ebikoroto, abamura baria mwasomire gorera abaise ebikoroto. Gorera abaise ebikoroto. Mogaka abwate ebikoroto chitype chionsi. Bakamanya gochisaidi bagateba mobekere ebirabu. Omogaka oria aka, aria gogakwete bagaka baminto tori kobekera ebikoroto, inche timanyeti nari nacha korora. Kumbe nabo ogotiswa aria, kumbe ne chisogisi okorete gento ki? Abana aba bakamobekera, bakamanya goteba bono mobogori gocha, bakamobogori gocha oroche, omogaka oyo moroche taroseti okoamata nabachukuru baye. Ngokwore naende monto taiyo oramanye gose nonya nebikoroto nobekeire. Kwansa aye nonya nero ng'ina borabe tobekerwa, aye rosia oboamate obuya nabachukuru bao. Rosia oboamate obuya nabachukuru bao aye. Inche tindi gochia komanya gose nokabekeire gose tobekeire. Inche gongoika oo, nabo ogoteba kora gento geke. Abachukuru nabwo baragochekie, bamanye ng'a naki okanyegete ase esanduki ime. Rosia oboamate obuya nabachukuru, nabwo barakorere ase erieta ria Yeso. Haleluya! Bang'ina aba, rosia oboamate obuya nabachukuru. Rangeria ebichukuru biao ruga igaa, bibeke igaa esani biragerie kabisa. Okorora omochukuru okogenda esukuru ataraeta mwao omong'ina oyo, obongo bwao mbori timama. Omwana oo gakogenda esukuru ataracha gotebia morisia ng'a sokoro nachire esukuru, tori buya. Omwana omoronge goika agwete agoteba ng'a ng'ai sokoro, baba ng'ai sokoro are? Baminto sokoro yao ataraboka, motebie nesukuru mbakore gento geke. Igo mokorenge omwana oisabu ki eyio agete? Buna ngoika ase sokoro iga, ebinto mbakore bire gento geke, ebinto nkoonchoreria bire. Mara mocha buna gagocha amari, ogokarangeria inchuo gocha motangi one. Mara mocha emi gwakaire, emi kwamigire, emi gwakaire. Omwana oyio nere omwana omanya gotiira ikori riao, atari gogotebia ng'a sokoro nakorire gento kiege, nachire esukuru, notantaine. Abang'ina more iga agokorora omwana okorwa esukuru ominyoka bakamwang'ina atari goeta asore, noyio nomochokoro oo, gachia onyegerie obongo bwao oigwe ng'a mbuya bore. Iga egento nkere otari gokora. Abachukuru bao buna bakorwa esukuru omanyete ng'a buna ngoika mwa baba, nkoraragera ande namabere, manye kogenda aria. Gokorora abachukuru bao bakogenda batari kogotebia baba twachire, igo obongo bwao mbori buya. Gacha siringi emerongo etano, omochokoro iga agochia esukuru, motebie inchuo brenda one, gokogenda esukuru okong'e baba, gocha gondwaria ombete esindani, amisini eye iga, omwana oyio nebe. Morosie oboamate bwaino nabanto bonsi, gekonyarekana mobeke omorembe nabanto bonsi, momenye buya ense eye obogima bwabeire obweng'e, Kristo Yeso ngocha are togende igoro, totimoke kare na kare. Haleluya! Aria motaramwancha Yeso, mwanche Yeso soa ase ekanisa, timanyeti eyio ogokora baka bono. Kwagakora miaka eye yonsi tamanini, miaka tisini, aye nkwanya korora kanisa eye ere iga iga ase ororo, miaka yonsi pi. Bagakaba, mwanche Yeso soa ekanisa, bang'ina aba soa ekanisa, abasaa aba soa ekanisa, totwekere mwensi mwa Tata. Bwango mono ngocha are togende igoro gotimoka. Haleluya! Monene abasesenie ase erieta ria Yeso Kristo Omobooria. Get the point, take a step forward. Thank you for watching. Please like, share and subscribe to get the point.